Namaki, vekemni na dauna namaki tuko mai kena, sa wangani ni binaka, na wangali besar talanga nanti kita tuko mai, na Salonika Kamburaki na VTFM, mena mui tokani, en mataka binaka nikua. Nandaru serikali giridala sotondono. Au dhurutu kitumba ni tangiri na nongo mobile, ndomo i rongo malumo, au rongo da ni kaya mai hai, au somayani, hi, how are you? Kei nandua na smile. Ve vivi ake nango wakasama, seo dei sangiriti au mai. Ve wasaki e the rumbi kaunga kila ningiridala. Leiva meu sana mbada kuita taki koe manda. Senga ni kila tiko o lewa, ni tambaka dhala na nongo namba, ni kua o nongo i kerua, meu sana sosomitaka. Wembuku sa dharumbi na iloko ni sota me sana mau. Bastene na usori me ulaki wawaki na koe yao. We mani wa na e kawi ni singa ungori no na ita tao ni lako mai na mbawalo ki na tobi sa wagada ngau. Tawai lande na ilongo e nangiri au mai rongoda. Ka umbole sarkina se dawa me ubaka e dora. Veitalia nga se dawa e na yado me kua ni tarowa. Loma ni basi suwa na usori nongueli au tilo tiloma. Ve mama ni tolu na ikawi basten me ulakinduritu. Sotango nongu lewa au nasulia kedekina na nongu ingo. Ndina mandanga nyongiri dalamai ia vea we setu. Daru okata watanga me sanon daru i teki wo. Dende wakalela eu sa dingo mai ndona no mu text. Ko vola mai can't wait to meet my new boyfriend. Au somataliani, my pleasure, I'll never make you sad. Au wakadengu nyotukuna, whatever it takes, I'm so glad. Wakadengu na yalo ena vei malani ya wasa kede ongori. Ni nongo nui ngawangawa kede mbaleti iko sama yoti. Ni kua me wola itukutuku take na tauni o nausori. Na itukuni ningauna ni nongo sotavi iko senirosi. Korea na text mai ya kakaya, thanks for understanding. Au somayani, you're welcome and thanks for sharing. Kakaya, I always dream of a man like you with love and caring. Au soma taliwa, you are the very reason I am praying. Tomani na text kokaya, I wish I met you back in school. Au soma taliani baby, I wish the same thing too. Ko Korea, but anyway, I'm glad and thanks to Facebook. Auka, yes, for showing me how beautiful you look. Loma tarotaro na ilongo, se yada dhabambeka auka divikina. Se nai rei dhabambeka ena Facebook enungu profile picture. Ka ni ongori saranga na ka me na taudoka kena na mbuki verengo me na yadonga mendua na vei mbuku kandina. Toro boleka na ngauna sambadi vei tumbu yaki na waka nanano. Se na wura dawa wura dawa saramanda sa wele tuki na okaruango. O de ia kila dia wawa taletunga e kia kanduritu e sango ve au sa sengani rauna suka sa rawanga na vei wadu. Bada kuita sambala kau kerea mo add friend talemanda mai. Ni sa andua tali na nongo Facebook account vo au sandola vaendai. Ngori na ivandi ni utomboka kena na edhamu ke na kemu i rai e sabaka nanduwanika se na manumano e wangangai. Kwa kaya ni senga tunu no mo data me rawa nyo online. Ka Korea, when I have funds, I will do that in time. Kena ngauna to tolon duandua na recharge me sa wangarai, me mberanga ni kele nambasi na edhamu me sana kilaing. Katumba ni mbasi mo sombo ka matan renre tumai, vele dayaki na elongo lewa ena kemu i rai. Au nanumunga ni utanra tiko seba kame o tete wai, ni ko angelo sindina nga mailangi ko ngai lutu mai. Au dhawu ikala wa malua ka toso ya niena reki. Konongu seni rosi ua sevi ka sawagarau mo sana sevi. Dhalindi nongu talimoni ka raida no mo add friend andi mevi. Mbolo binaka nongu lewa saya dhangu ndina ngo ko isimeli. Weisau na reirai ni matamo ka wakami mbata. Ni yadhangu au dhabuta o sengai rongo da saranga kwea. Au sauma ni ongori saranga na wuni sotango mokila ni usana sengatale ni wuni taka veiko enduana ka. Ena matan renre kene yalo e waga roko na vivo soti au dhabuta ko sadi ngoma taudoko. Au dhuwa kautumbera dhakisara na nomu yololo ko tarova na taxi katuko na mendaru sawondo.
Vedivia kinongo bakasama senda rusana ngole mbeka kibei. Sabakatu na kaudhiri endela niwai ni usenga ni indamendei. Buawa nungu rai na ilongu esabaka sesei ena totoka ni kemu i rai se kemu ni talei. Lama ni toli lindaru tomana tiko na veitara torongi. Ko ngandreba mokila se dava saramanda salomangu woli. Au tukuna ni uwaga dengo ni ndaru sa sota rao senirosi kame oti uwaga nduakina na modi tatanra ni veimongi. Kindadala ni o taronga mai se tiko evina ni tawali. Ka kuria se rausana wawa tikumbe mai na nongu gasi. Ia aunga kila ni lako lakongo e senga ni ndua na kawali isale tamango meumbula. Kawaka meu wewu toni tale. Totolo nango waka sama meu sa tekstu manda veitata. Meu sa tukuna manda ngabwa ni mber ni kele na motoka. Se dava na lomandrau keina nanu se dava na lomandrau kena nanuma nei nana ni lako ni winro takiongo se o deili e mai kila. Sobi mai ana mara una nangu text ni rosa dingoma. Rawawa mai katumba mesana tawaka na vungona. Rau lululu ena matandrendrendre karengudi koya. Rau senga tiunga nikila nandina nikena italanoa. Aundrende kumukumbu ena nondaru ngandiwoli. Nindaru samai tiko watasara me vida na kena mbongi. Maudava tu na itukuni ni nondaru mai vendomoni ni nomu ngiri dalambona e mai wuni nongu tadori. Vendomoni ena ngiri daloya au sa wakan rukai sarkina. Segawale ndende na iloku i dere nrawa didiwa. Lewe viti me sa kamburaki ena mona liwaliwa ka dauni ngau saloloma ki na Viti FM e kachi ngai kamida. Ave kamni na ndovo da tiku mai na singa vina kanindai na nondaru i wasani ngau na ni vakatawa asawanu ni vina kalev talanga na vuni kena ngaravi tako ni tami e na singa vina kaniko ai tuku ni sar talanga ni vingau na serkalio ya medingo miro tiko e na nondaru i wasani ngau na ni vakatawa. Wanu ni vina kalev ko talanga ni ngole dava sema tiku mai e na ngonu vatavango ni mataka na nondaru serikali